Obat batuk yang kelihatannya biasa, ini tuh ternyata bisa bikin ngefly kayak narkoba. Ini nih obat yang harusnya bebas terbatas malah diobral. Namanya dextrometropan atau yang sering ada di sirup batuk kayak komik. Kalau diminum sesuai dosis, obat ini tuh bantu redain batuk kering. Tapi kalau lo minumnya banyak banget, efeknya tuh langsung beda. Otak lu kayak disconnect dari kenyataan, bisa halu, ngerasa ngelayang, bahkan sampai kejang. Soalnya dosis tinggi dextrometropan ini ngerusak sistem saraf pusat lu. Kerjanya tuh mirip kayak zat halusinasinogen yang dipakai di narkoba. Masalahnya banyak yang ngira ini aman karena dijual bebas. Padahal overdosisnya itu bisa bikin henti napas, koma, bahkan kematian. Jadi inget ya, ini tuh obat batuk, bukan alat mabuk. Pakai diobral lagi.